Cara mengobati batuk yang sangat membandel. Bahan-bahannya di sini adalah siapkan setengah siung bawang putih yang sudah diparut. Setelah itu air minum atau air putih sekitar 3 atau 4 sendok makan. Caranya sangat mudah, yaitu kita campurkan sekitar 4 sendok ya, 4 sendok. 4 sendok air putih, kita aduk-aduk. Kita konsumsi ini sebanyak 3 kali sehari ataupun 2 kali sehari sampai batuknya reda. Insya Allah batuknya akan segera sembuh. Oke, terima kasih.